Ansuf yes-wen. Ilmend yennayer 2969. Ttmenniɣ-awen ad nesɛeddi aseggas ameggaz, di talwit, di lehna, tumert. Bla leɛḍil, nekkini ad nɛeddi ar yiwet, ad nxemmet yiwet dqiqa n tsusmi. Imeɣrasen yemmuten ɣef teqbaylit. Faut pas tettum, llan. Ad wen-id-iniɣ yiwen umeslay, yenna-ak yiwen: leqdic-nneɣ s teqbaylit, ɣef teqbaylit, i teqbaylit. Voilà. Tanemmirt. Ur tettuɣ ara inebgawen n lḥerma i d-yusan dagini, d imeɣnasen akk. Nekk wwḍent-id tteswirat zgelli i tmurt, tteswirat n tmurt. Aseggas-nneɣ d aseggas n lehna. Ɣur-neɣ yiwet udfel, ki teqqarem ɣur-wen ageffur, lehwa, yiwet udfel. Mačči d ajrad i d-yewten. Mačči d ajrad i d-yewten ɣur-neɣ, d lehwa, d lehna, d adfel. D les cafards. Mačči d les cafards i yekkaten ɣur-neɣ. Ihi teẓram acuɣer i d-nniɣ akkagi. Ukni d Leqbayel. Ttmenniɣ timunent ad tt-id-nawi ass-a neɣ azekka. Ihi, bla leɛḍil i leɛnaya-nwen, ad tsusmim. Ad neslet dqiqa-agi n tsusmi, ad tt-id-yetbeɛ imseɣret aɣelnaw aqbayli. Ça va être suivi par l'hymne national kabyle.